Inilah pemuda-pemuda Sempira. Ambil ini. Bagus oke. Mana ni? Oh di kanan, temu bantuan. Tim SAR datang coba evakuasi. Angkai. Yang penting naik perabot. Aku ngena terang mana anak kendek wai awe mani gonjang apa na di kamu mana ibu. Oh, airnya ini Pak sekitar jam berapa datang? Ya sekitar jam 2. Jam 2 subuh. 2 subuh. Oh, iya. Ini air sangat panas. Tolong Pak kami, kasihan kami. Kebanjiran ini hanyut beras 1 karung Pak. Oke guys, lagi ambil jagung. Jagungnya sudah tenggelam, dilanda banjir. Dan itulah warga-warga berbondong-bondong memetik jagung.